Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puja syukur hanya milik Po Hadarat Nyang That Kuasa, seulaweuet keu Rasulullah, doa beusaban-saban serta beusabe-sabe cit takirém keu ulama arifillah, serta teukhusus keu syuhada-syuhada Aceh nyang ka leubeh awai neucok pulang lé Po Allah. Yang mulia syedara lôn bansa Aceh banmandum, bak paseue peunghujong nyoe le that nyang aneh-aneh bak peubuet buet suci nyoe. Na nyang peunyata droe bak posisi imum kan? Tapi ileumèe geuh hana, ho keuneuk ba bansa nyoe. Nyan mia ileumèe geutan. Bila teumpat asai buet nyoe hana meupat, rauh geupeujak buet nyoe hana meuho, kiban cara geukeuneuk puwoe bansa nyoe bak saboh bansa nyang meurdehka. Nyoe beujeuet keu peuingat keu geutanyoe bandum. Ureuëng peujuang ramé. Ureuëng nyang turi peujuangan nyang niet. Kiban cara tapeugah droe teuh ureuëng peujuangan, mia ideologi peujuangan hana bak geutanyoe seulaku ureuëng peujuangan, kan ka salah. Lahé dawa-dawi buet nyoe meusaweueb peujuangan geurancang ngon pikeran individu. Kon ngon konsep nyang ka lheueh geurancang lé ureuëng tuha awai. Nyoe nyang teungoh teujadi uroe nyoe. Peusan indatu trang that keu geutanyoe bandum. Wasiet han geubi ubah, amanah han geubi tuka, rauh han geubi puta-puti, pusaka nanggroe han geubi peugadôh. Bila pusaka nanggroe ka tapeugadôh, dua boh nyang paleng rayeuk that di Aceh akan gadôh. Nyang keuphon cap sikureueng nyan akan gadôh. Ulôn tanoh wakeuef, Baitul Mal Al-Asyi di Meukah akan gadôh. Péng Swiss, péng Aceh bak bank Swiss pih nyang 75% nyan akan gadôh. Nyang hak u Aceh. Nyoe hana lé nyang pakoe si indatu. Bak tapike droe teuka bri carông-carông uroe nyoe. Bèk peuleumah carông bak ureuëng bisu. Bèk peuteuga droe bak ureuëng buta mata. Bèk peugah hayeue droe bak ureuëng kle punyueng. Hana meumakna serta hana meufaedah meunyoe lagèe nyan cara. Nyoe ka jiubah, bèk lé lagèe nyan. Gèt meunan nyang mulia banmandum. Saleuem meucén lôn keu ureuëng droeneuh banmandum. Saleuem mulia. Saleuem limong boh watèe. Saleuem peujuangan alif ngon mim, Allah Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aceh mulia, Aceh makna, Aceh martabat, Aceh merdeka. Gèt meunan, teurimong geunaséh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.